Dear Ajahn, I've heard that to develop concentration using 32 parts, we have to select a part one likes and visualize the image and repeat the name. Is this correct? All the parts seem too neutral to me, nothing prominent. I selected bones because someone said so. Is there a part agreeable to generally everyone? Please give me some advice on this. Thank you. การนมัสการท่านอาจารย์เขาเคยได้ยินมาว่าที่จะเจริญสมาธิโดยกำหนดอาการ32เราก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราชอบอยู่แล้วก็พยายามที่จะเห็นส่วนนั้นแล้วก็ทำอันนี้บ่อยๆอย่างนี้ถูกต้องไหมครับมันจะมีต่ออาจารย์สำหรับคนนี้นึกแบบว่าทุกส่วนในร่างกายมันคือดูมันธรรมดามันไม่มีอะไรที่เด่นอยู่ครับเวลาเขามองอยู่เขาก็ได้เลือกที่จะดูกระดูกเพราะว่าเคยมีคนแนะนำให้เขาดูกระดูกเขาก็ถามว่าจะมีส่วนไหนในร่างกายที่มันอาจจะถูกตัดทุกคนไหมครับก็แล้วแต่ละคนจริตนิสัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราจะกำหนดส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมาพิจารณาก็ได้เช่นกระดูกหรือผมหรือหนังหรือว่าค่อยๆพิจารณาไปทุกๆส่วนที่จิตเราสงสัยก็ได้ทำซ้ำๆซากๆจนจิตเราเห็นชัดมันก็จะปล่อยวางเอง The temperament of each person is quite different, and so in choosing or whatever part is one is drawn to will be quite different. However, one can go through all the parts of the body and frequently looking at them until they do become clear, and this can give rise to letting go. บางคนพิจารณาแต่หนังก็บรรลุธรรมได้บางคนพิจารณาแต่กระดูกก็บรรลุธรรมได้ For some, in just contemplating skin or in just contemplating bones, they have been able to attain to the Dhamma just by this much. แต่บางคนพิจารณาหนังแล้วก็ยังมีความสงสัยในผมอีกก็ไม่ต้องมาพิจารณาผมอีกพิจารณาผมแล้วมีความสงสัยในกระดูกก็ต้องมาพิจารณากระดูกอีกก็สลับกันไป And for some, in contemplating the skin, then they will still have doubts about another part of the body, and so they have to go and contemplate that. Say the hair of the head, and then contemplating that, it still gives rise to doubts about the bones, and so they have to go on and contemplate that. So if doubts are still arising about the nature of other parts of the body, then one has to contemplate to cut through these doubts. สังเกตดูจิตของเราให้ดีว่าอยากจะพิจารณาส่วนไหนก็พิจารณาส่วนนั้นแล้วถ้าพิจารณาเข้าใจมันก็จะวางส่วนนั้นถ้าส่วนอื่นขึ้นมาให้สงสัยอยากพิจารณาก็พิจารณาไปอีกก็ได้ So look carefully at your mind to see which part that it likes to contemplate and then contemplate that part. And if on contemplation one puts down that part of the body, it completely understands it. If doubt arises to another part, then one will have to contemplate that. แต่บางทีความสงสัยในส่วนอื่นไม่ปรากฏเนี่ยแต่เราเลือกที่จะพิจารณาเฉพาะกระดูกก็ให้พิจารณาลงไปเฉพาะกระดูกนั้นก็ได้ However, often doubts towards other parts of the body will not arise, and so if one is just contemplating the bones and just using that as one's object of meditation, then one can do so. Just focus upon that. ต้องทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแจ้งขึ้นมาที่ใจเราเอง To keep contemplating like this frequently, and things will become very clear. Things will become very clear. It will manifest all by itself. Contemplating, is it just like bringing it up in your mind, so you're visualizing? การพิจารณาหมายความว่าไม่ต้องพยายามที่จะเห็นสิ่งนั้นในภายในใจไหมครับใช่ให้จิตเราเห็นให้จิตเราเห็นสิ่งนั้นว่ามันเป็นปฏิกูลหรือเป็นธาตุให้เห็นสิ่งนั้นว่าเป็นของไม่เที่ยง Yes, you try to make the mind see that thing, that part in the body, to see its unattractiveness, or to see the impermanence of that part of the body. แบบนี้คนทั่วไปเราจะมีความรู้โดยธรรมชาติทุกคน
รู้ว่าเราเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนี่คือความรู้ยังไม่ใช่ความเห็น For everybody knows that we all, upon having taken birth, that we all age and die, and this is just considered to be knowing. However, to truly see things, then that is different. ความรู้ตรงนี้จิตยังหลงยังติดยึดมั่นถือมั่นในร่างกายอยู่ Because just at that general level of knowing, there is still this strong attachment towards the body that still exists. เมื่อเราทำจิตให้สงบแล้วพอเป็นบาดฐานในการพิจารณาได้เอาสติปัญญามาพิจารณากายในกายนี่หรือว่ากายคตาสติแต่ละส่วนเนี่ยใช้สติปัญญายกร่างกายขึ้นมาพิจารณาสอนให้ใจเห็นให้เห็นในใจของเราว่าอันนี้มันเป็นปฏิกูลจริงๆมันไม่เที่ยงจริงจิตเราก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นออกไป When one develops concentration to a level where the mind is peaceful and one takes up the body for contemplation, then one can contemplate the different aspects of the body, and one brings these up, contemplates on them to see the impermanence, to see the truth of these aspects of the body, until the mind is able to let go of them. The mind can see clearly the true nature of these things, and it is able to put them down, to let go. ต้องอาศัยกำลังของศีลเป็นพื้นฐานกำลังของสมาธิเป็นท่ามกลางสติปัญญานั้นเป็นที่สุด And this depends on having a good, strong basis of sila, correct morality, upon which we can then establish concentration, and with concentration then ultimately mindfulness and wisdom will arise, enabling us to see things clearly. เมื่อใช้สติปัญญาพิจารณากายในกายบ่อยๆเห็นซ้ำๆซากๆบ่อยๆเมื่อจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจเมื่อไหร่จิตก็จะเป็นธรรมขึ้นมาคือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนออกไป When using mindfulness and wisdom to contemplate the body frequently, then the mind will understand and see things very clearly, and maybe to the extent of knowing the Dhamma, therefore letting go of attachment to the body.